Mualtung mi hi inah, lungtang pha inah, i mun i mual hi in tua hangah a kipangpang zo. Tua mun khat khawng na kikap le amau zong si na hi, a si thei mai sa mai ciam maw. A tua pen a ngap lo pipi a inn a thuh ciang vua, a Zogam lamah ang pai ciang vua, Zo lamah a lam keu gamlak bang pai le pai mawkmawk a pai thei lo. Ok, hello. Mipite, Lamin Cia YouTube channel pan khat vei hong muak kik lai lo ngei. Tuni ngaihkhop ding te thu na hi leh, ZRA le CDF te nidang ciang buaina om peuhmah leng, ZRA lote in hong huh zo diam cih ngaikhawm pah ni le. Zogam ah i CNF te tawh mailam ah buaina khat bang khat, gal le sa kineihna khat om leh mataw, hih i ZRA lo lamte in ah hong huh zo ding hiam mataw, hong van thei ding hiam cih tua khat pen lunggulh mahmah hi. Kei deihna bel hong huh thei in ah mataw, hong lu thei in leh hi hen cihna bel hi lo. Ahi hang a piang thei thu khat ah mataw, tualgal khat bang khat om in ah gentehna hih Kuki le Pai i Zomi lam ka buai dan in ah buai kha zenzen leng deih lo pen in tua hong koici pan mun len thei ding hiam cih maw tua. ZRA bel amah hat thu bang thu hi lo in, minam a ding kisam ai cia min that kei cia kikakawina ding bang tawh kiding hi in ah. Siang gen mahmah leng hamsa pia ging hi in ah, amau zong kunzat ne a kipat maw. A ding hi in ah. Sitena a ia in bel hong huh nuam inteh, ahi zawhzawh nung hi inteh maw. Lettui pai a hong huh zo kei inteh. Lamka le Singa kikal zong lawngchong i kizala zo lo maw. I Meiteite i cih pen pawl nga pen om in a hat lo penpen zah tawh ei pawlkhat kha kikim pan hi in maw le. Mualtung mi hi in ah, lungtang pha in ah, i mun i mual hi in tua hangah a kipangpang zo. Tua mun khat khawng na kikap le amau zong si na hi, a si thei mai sa mai ciam maw. A tua pen a ngap lo pipi a inn a thuh ciang vua, a Zogam lamah ang pai ciang vua, Zo lamah a lam keu gamlak bang pai le pai mawkmawk a pai thei lo maw. A kidawm kei a maw. A tua teng zahtakna uh hi in. Lettui yobo a chin i a hong huh zo lo dih. Ahi hang Zomi bupi pawlkhat peuhpeuh in pen Zomi bupi thauh support tawh a ding hi ung cih kidei ahi ve maw. CNF hi ta leh, ZRA hi ta leh, KNA khawng hi ta leh, tua pen ki-ut tek ahih cianga Kawlgam lamte in ah tua cih ciang a huh nung cih lo phamawh maw. Cin lettui le sandah kikal a nal a kikhai tampi om. Tua pen a sungah semsem sawtpi sem ka hih cianga tua thei in hih cia hih sung pen lem lo ding hi cia hih ciang kipankhia maw. Hi in ah tua pen amau lam pan zaw a gen za keng in a yang na bel thu tuamtuam om in ah a umkhialna om vua leh tua pen a ZRA sung buaibuaina tampi om in maw. Tua hi in ah a lungchong i hih ding zong kicing kei. Hamsa pi a kikap a hi maw. A tomin gen leng nidang ciang tua sangah thuk zaw gen sese ding kisap a leh media pan kigen se zihziah ding. Kawlgam lam sepna nawngkai zah dong a ZRA in ah lam khak a leh a nawngkai lo ding a genkhia ding a ken thu teng maw. Hi in tu ciangciang nawngkaina kimu kei in ah kipai phot. Hi in hong huh kenteh, hong huh sitana pai in ah themthem zong tang inteh hong huh zo kenteh. Hia lam zong kisilah mahmah. En zong sem leng ei lam kisilah mahmah ding mi huh cih bel sitana maw. Tua hi ding. Tua pen hih mi khun pen tam mah vei mah man a guh dawk zek a tua sang gen zaw lai leng zaw hoih ding hi na gen nawn dah ni na. Pawl a cih pen a group a gen hi a yo. Hiah pawlpi church a gen hi lo ai amau. Hiah sak lama a na zat uh pen pawl a cih bel tua a phoihsi a gen ai ve. Pawlpi ci zen ve pawlkhat bangin mate. Pawlpi bang ci bang cianga kitelkhial pahpah e. A dam lai dia. Uai. In den ina Pu Zo Khup ina ZRA ah kum 7 bang ka sem cih man ina tu ina ZRA tawh kisai kizomna nei lai hiam mate tua khat. Nang i sep lai ina ZRA ina galkap bangzah bang nei a, galvan bangci ciang bang nei hiam? Tu ina CNF te bang ina deihtak ina panmun hong la mawk cih leh ei ZRA te le bangci ciang ina panmun a zau ding hiam? Ci hong dong ngam ngei lungdam. A ZRA bel kei theihna ciangah tuma kum 5 kum 6 khon tentan mansa zanga in ZNV cin reserve dan maw. Tua bel a 2000, 3000 in om. In tuate bel kisap cia sap tentan la mansa maw. In a Zomi himhim bel a mi patah huai khol ken CNF te khong ina mi mu zo mahmah lo. A muh zawh sunsun uh tai kei maw. Galkap 40, 50 koih lah kei laka ei a Zomi ten bel 10 i deih le 50 ba lut kei. Lamka lam a maw. Kawlgam lam bel Um siang nai lo in tua i kipat lam ngum siang phot le bel tua ci ding maw. Hi in, letnet bel kuamah kigen ngei lo hi in, tawmin tam le maw. Tua bel koikoi na dong zong kuamah kidong zo lo din, tua pen a ngeina ci mai nin. Ken zong thei keng. Amah bang hiam cih a kisaipi in thei hi kei leh, khat a kiman leh van bangzah na hi a bawlsia le maw. A theih pen a tomna ciang gen kul, a theih loh pen thei keng mah cih kulin a that uh zong tua pen a thei lo hi mawk in, pauh cia lo maw. In tua lo bang a le a nun a om lai a, khasum teng khat ta pia. Tua pen teng khat sang ding leu tak kuamah mi mu zo lo maw. CNF zong a CNF pen tua ciang a tun piau le gamdang hizah om laitakin a galkap a mu zo diam cih maw. In tua pen Kawl Tatmadaw Kakuai Usi Chok nuai a om ding. A CNF pen tua kum 50 tungsiah teng pen party a pai ding maw. Tua in CNF te pen, a tua CNF pen Zozamte, Pu Cin Sian Thangte tawh yuikauh puai cianga tekzen a kiko a me suai kei a le nguk thei lo ding maw. Tua a lan ciang tua dan hi. Nidang dan a a Ne Win hun lai dan, tua hunte a bei kikeu hi ta maw. A Zogam ahi na koikoi a maw. In kuan uk ding cih peuhmah om na hi nawn lo. Tua a ngengchia i kal ah bek a them a lal bek uh hi maw. A dang om lai dia.